Къе пака школадиз хъфидай йикъарни алукьзава. Чун телевидение съёмочный группа Испикрин хуьруьз атанва. Ина чаз виридаз малум тирвал, дагъдин хуьре гъвечӀи комплектдин школа авазва. Гьелбетда, и школадиз вичин четинвилер, вичин гьялна кӀанзавай месэлаяр авазва, цӀийи кӀелунин йисаз гьазурвилер аквазва. И кӀвалахрикай ва вилик квай месэлайрикай чна хабар кьазва школадин директор Тимур Жамалович Жамаловавай. Тимур муаллим, чаз малум хьайивал, и школа дяведин вилик квай йисара эцигнавайди я. Ина гзаф ихьтин четин гьалариз, исятда лугьузвайвал, цӀийи образовательный стандартриз акси, гьабурухъ галаз такьадай гзаф месэлаяр ава. ЯтӀани куьне ина кӀвалахзава, имани еке игитвал я. Гьихьтин гьазурвилер куьне акунва вилик квай кӀелунин йисаз? Чухсагъул квез, чи хуьруьз атана, чун саймишна хьиз, чи бицӀи школадиз атанвайда, куь чан сагъ хьуй. Ну, чна чагай жедайвал ихьтин вири гьа стандартрихъ галаз кьадайвал авунва, чаз лицензияни авунва школадиз, аккредитация ава. Ну, гьабур чна кухняда, столовыйда создаватьна хьтин условияр, яд, затӀ-матӀ вири авунва чна. Ну, чагай жедайвал чна ийизва, генани чна гьабурухъ галаз, ну, чагай гьукуматдихъ галаз гьуьжет ийиз жедач, гьабуру лагьайвал ийизва. Куьмекарни чаз авазва районда, исятда, например, чаз ширерин пулар ганва, ахпа и зи школади къавар дегишарнава, гьа районди ана атанвай чаз чун. Как раз и обелиск ахъайдайвал Нариман Шамсудиновича лагьай тир, ийида куьмек лагьана. Гьада лагьайвал, гьа кӀвалах чи кьилиз акъатнавунва. И кӀвалахик еке кьил кутурди чи Алимет Алиметовича вичи, гьада куьмекралди гьабур ам ийиз, арадал атана чаз хьанва, къавар дегишарнава. Школа исятда гьазур хьанва, квез акурвал. Гьи кӀвалахар тамамарна, процентриз элкъуьрайтӀа? Процентри чӀехи пай са 80% жез хьанва, аламай са гъвечӀи чка шир яхъ ийида. Амма чун гьазурзава аялар чи кьабулиз, учебный процесс как гьикӀ физватӀа, башламиш чна Аллагьди кӀелайтӀа ийида. Гьа сентябрди, 1 сентябрди уже вири гьазур хьана, нур гузвай классриз хъфида абур вири, ширер абур яна гьазурнава чна, квез акунва мад инал. Школада шумуд аял ава, гьабурун кьадар йис-йисандивай артух жезвани, тӀимил жезвани, гьихьтин динамика ава? Ну, аялар сифте чна основной школа ахъайай вахтунда, 2000 годдиз ахъайай тир, 70 аял авай тир. Гьанлай кьулухъди уже яваш-яваш, яваш-явашди исятда мад 35 аял я. ЦӀийиз чаз вад аял атанва первый классдиз, пуд аял куьтягьна, вад аял атанва. Ну, аялри лагьайтӀа за квез, ихьтин, амма тӀимил жезва къвердавай. Вучиз лагьайтӀа кӀвалах амач хуьрера, физва Урусатриз, хизанар гьаниз хъфена, книга гьаниз килигна, аялар тӀимил ава. Ктабар, специалистар, муаллимар, гьабурал гьикӀ таъмин я? Ктабар чаз, шаз, вилик квай йисуз гайиди я, ктабар аваз бес жезва исятда, ктабрин ихьтин вопрос авач, вучиз лагьайтӀа чаз аялар тӀимил хьайила, ктабар бес жезва, мад чаз йисара ахъайнавай гьа 10-15 йисан къене ахъайнавай ктабар, но основной дегиш хьанвайди и чаз къвезвай начальный классри абур, гьабурни чаз авазва, авачирбур чна родителрихъ галаз санал решатьна хьизди, герек ктаб жагъурзава, так авайди чаз. Муаллимрин патахъай, муаллимар чаз английский язык авачира, гьамни исятда чна заявление ганвай тир, исятда са муаллим акъатнава чаз, хкведа лагьанва са учительницади. Гьа вопросни хьанва, вучиз лагьайтӀа гила английский исятда чаз вирида чизва, основной как предмет хьиз физва, гьадай ЕГЭ-ни жез хъийизва. ГьакӀ хьайила гьа вопрос ава. А так вири муаллимар аваз чаз гьелелиг бес жезва. Школада кӀвалахар давам жезвай чаз аквазва. Куь гъвечӀи школа я, ина гьелбетда гзаф къулайвилер авач. Чаз куьне физкультурадин тарсар, труддин тарсар гьина гузватӀа, гьабур гьикӀ тешкилнаватӀа лагьана кӀанзава. Ну, трудди, физкультурадин тарсар, физкультура чаз гьанал алай квез акур площадка я авайди, бицӀи мини-площадка ава. А так спортзал авач чаз. Ну, хьанай чазни гила инал лагьайвал, школа эцигнавайди 37-й год, 37 лагьай йисуз эцигнавайди ма. Хьанай чаз са спортзал кӀанда ихьтин, аялриз аквадайвал, исятда жегьилар чеб гьикӀ акьалтна хьизди, маса чӀуру рекьиз фин тийидайвал, спортсменар хьана ихьтин са спортдал заниматься жедайвал. Гьа спортзал авач, гьа чаз тӀалабун тир хотя бы инал исятда куь атанваз, куь менфят къачуна телевидениедикай чна чи ина и пата, и чи авай кӀуьд хуьруьн пата хотя бы са спортзал хьанайтӀа и центрадал чаз ма аялар фидай. Агъа Спикар ава, чи Спикар, Шихияр, вири и патавай гьаниз чаз спортзал гьахьтин са шейни авач, аял ракъур жедай хотя бы гьаниз фена. заниматься хьана хьиз хкведа. Гьахьтин кӀвалахар хьанайтӀа хъсан тир, но чна гила гьикӀ ятӀани гьукуматдин абур акурла чаз, и гьалар акурла, чи райондин ихьтин чаз исятда авач вири, аял лугьузвайди, вири физвайди сокращенияр я, пул бес жезвач лугьуз. Ну, хьанайтӀа хъсан тир чазни и школадин къене ихьтин хъсан спортзал, ихьтин условия хьанайтӀа жеда. А так чна вуч лугьуз хъийида. Гьа чавай жедайвал тухузва, чна чавай жезмай кьван чна хуьз алахъда, чун алай кӀвалахзавай чка дуьз хъсан патахъ элкъуьриз. Квезни чухсагъул. Сагърай, чухсагъул, гьуьрметлу тамашачияр, чун къенин чи репортаж чна тухузвайди Вини Испикрин хуьряй, ина Дадин хуьре малокомплектный школадин кимивилер, проблемаяр, авай гьалар чна квез къалурнава. Чна умуд ийизва 1 лагьай сентябрдиз авай мумкинвилерикай менфят къачуна хуьруьн аялар михьи, экуь классриз къведайди.